Provedór Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, hala'o enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino, hodi ko'alia kona-ba asuntu ekonómiku, sosiál no kulturál nian. Enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Governu, tersa-feira, loron 3 fulan Outubru, tinan 2023. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, direitu ekonómiku, sosiál no kulturál ne'e direitu povu nian, atu hetan alimentasaun ne'ebé di'ak no nutritivu, direitu atu hetan abitasaun ruma ne'ebé dignu ba sira atu moris, no direitu atu asesu ba servisu saúde nian, no seluk tan. Vise-Primeiru-Ministru Assanami tutela ba asuntu sosiál nian. Entaun, provedór deside atu mai hasoru, atu hato'o hanoin balun ne'ebé ke serve hanesan rekomendasaun, nia mós troka hanoin kona-ba saida mak ba futuru provedór ho governu bele koopera. I ba asuntu sosiál nian, provedór mai hato'o preokupasaun lubuk ida, ou rekomendasaun lubuk ida ba Vise-Primeiru-Ministru. Primeiru, bainhira ita ko'alia kona-ba direitu umanu, ne'ebé ke relasiona ho direitu ekonómiku, sosiál no kulturál. Iha ita-nia Estadu ratifika ona konvensaun ka ou paktu internasionál kona-ba direitu ekonómiku, sosiál i kulturál ninian, entaun Estadu iha obrigasaun atu kumpre ninia kompromisu ida-ne'e ba ho nia sidadaun sira. Entaun, direitu ekonómiku, sosiál i kulturál ne'e implika katak direitu povu ninian atu hetan hahán ne'ebé ke di'ak, alimentasaun ne'ebé ke di'ak, nutritivu, direitu atu hetan abitasaun, uma ne'ebé ke dignu ba sira atu moris, i direitu atu asesu ba servisu saúde ninian, asesu ba servisus kulturais tuir povu ninian. Entaun, asuntu ida-ne'e mak ohin ami mai ko'alia. Primeiru atu fó-hatene katak tempu ona, urjente ona atu governu investe iha área abitasaun, katak perumahan rakyat. Liuliu ita haree kondisaun Dili ninian, i mós fatin seluk, katak kresimentu populasionál ne'e implika katak presiza ona atu investe iha abitasaun rurál ka abitasaun ba populasaun nian. Tuir nia, tempu ona atu governu investe iha área abitasaun nian, liuliu kona-ba kondisaun sidadaun Dili no mós parte seluk. Portantu, objetivu husi sorumutu ne'e mak atu garante di'ak liután independénsia no integridade investigadór sira ne'ebé halo investigasaun iha instituisaun PDHJ durante ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.